Тааттаҕа быйылгы ыһыах Кыайыы 70 сылыгар уонна Макар Хара, Анна Егорова, Оонньуулаах Уйбаан уонна Прокопий Сокольников үбүлүөйдээх сылларыгар ананна. Жанна Бурмистрова кэпсиир. Таатта ыһыаҕа Албан аат музейын аһыллыытыттан саҕаланна. Снайпер Федор Охлопков, Албан аат орден толору кавалера Дмитрий Петров уонна ытык ийэ Феврония Малгина буоскаттан оҥоһуллубут мөссүөннэрэ кэлбитэ эрэ сөхтөрө одуулатта. Лоп курдук 70 сыл анараа өртүгэр бэсиин 10 ахсыс күнүгэр 1945 сыллаахха Таатта 52 колхоһун дьоно-сэргэтэ бастакы Кыайыы ыһыаҕын бу ытык сиргэ ыспыттара. Ону сөргүтэн күн бүгүн сүрбэччэ колхоһунан параадтаан киирбиттэрэ ыһыахха бэрт сэргэхтик уонна сонуннук көһүннэ. Маны тэҥэ биир улахан сэҥээриини бүтүн норуот өрөгөйдөөх кыайыытын көрдөрөр бары нэһилиэктэр кыттыылаах уус-уран дьүһүйүү ылла. Биһи биһи Тааттыныскай нэһилиэк тугар хаамтыбыт. Бээрийэ күүһэ диэн холкуос чилиэттэрэ буолан хаамтыбыт. Ону үчүгэй баҕайы уопсайынан былыргы туохтары манна сөргүтэн ыччаппыт барыта билэр, көрөр курдук гына оҥорорбут үрдээх үчүгэй. Хас ыһыах аайы итинник арааһынай туохтары оҥороллоро кэрэхсэбиллээх. Үчүгэй баайа сылдьыбатах ыраатта. Төрөөбүт дойдубар ыһыкка кэлбитим наһаа үчүгэй. Айыҥҥа өктөммүпүтүн үөрэн, ол ол үөрүүбүтүн бу манна кэлэн үллэстэ, үөрэ-көтө кэлэн турабыт. Былыт быыһыттан күнү ойутар мааны тыллаах Мандар Уус алгыһын ылыммыт ыраахтан-чугастан кэлбит ыһыах дьоно бу өр кэтэһиилээх үтүө күммүтүгэр харыс үрдээн, сирэйдиин сырдаан, күө-дьаа буоллулар. Билиҥҥи көлүөнэ ыччат бу кыайыы суолтатын өйдүөхтээх уоннаттан дойдуну көмүскүүргэ бэлэм буолуохтаах. Мин биир дойдулаахтарбын бу Улуу Кыайыы ыһыаҕынан уйгу быйаҥ кэлбитинэн, күөх сайын кэлбитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Сэрии буолбатын, ыччаттарбыт бука бары эйэлээх олоххо үөрэ-көтө үлэлии-хамсыы үөрэнэ сырыттынар, доруобай буоллунар. Ылбаҕай ырыалаах, ойутар оһуохайдаах, оонньуулаах ыһыах күн эдэрдиин эмэнньин эҥэрдэһэн, сэлэһэн, айыы аһын амсайан, өргө диэри көрү-нары көҕүлүттэн туттулар. Жанна Бурмистрова, Петр Докторов, Саха телевидениетэ, Таатта.